Almost like Thai person now. I'm happy to hear that. Today I'm going to make a presentation of criminal procedure in Korea and prosecutor's role in overall criminal procedures. Recently, there was amendments of laws and acts decrees regulating the procedure and prosecutor's duty. Upon the client request from Thai OAG, I would like to focus on changes about before and after the amendments. The recent amendments aim to reduce the authority of prosecutors in the process of investigation, but still, we prosecutors still investigate. And one core role of prosecutor is to oversee the investigation process of police, which is called judicial control. I will focus on these two elements in my presentation. So as you might see in this slide, the biggest changes after the amendment of the law is that now the prosecutors cannot initiate investigation and open cases for most cases. For most cases, as you must see, it is police authority to open a case and initiate an investigation. Prosecutors can open cases only on limited types of crimes. I will explain it later in my presentation. But even after this amendment, we prosecutors still investigate. In this slide, you can see that police initiate investigation on most cases. After police investigation, police can make decision whether or not to refer the case. Before the amendment, police couldn't make the decision not to refer the case to prosecutor. So before this amendment, all the cases should have referred to prosecutor. But now it changed a bit, but not a big difference in my opinion. Police can drop the case if the suspect is believed to be not guilty, or police finds that a requirement for prosecution is not fulfilled. For example, when the statute of limitation has expired. So when the police refers the case to prosecutor can do supplementary investigation for evidence and more factual findings. Prosecutor can also request supplementary investigation to police. So now prosecutors can do it by ourselves or let the police do it. This is not very different from the situation before the amendments. So now let me explain when police decide not to refer the case to prosecutor. Even when they do not refer the case to prosecutors, police still should send all the relevant documents to prosecutors for review. If prosecutor agrees with the opinion of police, we send the document back to police and the case is dismissed and closed. But if prosecutors doesn't agree with and finds it necessary to further investigation, we can request re-investigation, which gives police duty to investigate more on the cases and report the results to prosecutor. After receiving the report from the police on the result of police investigation, re-investigation, prosecutor can either send the case back to police or can request filing of the case. If prosecutor requests filing after re-investigation of the case, now police should refer the case to prosecutor. So it is like this flow. When police doesn't refer the case and drops the case by their own, prosecutor review by the document that is sent to prosecutor. And if the prosecutor doesn't agree with the opinion of police, prosecutor can request re-investigation. And then police should report the result of re-investigation. And if prosecutor still doesn't agree with the result of re-investigation, then we can now request referral. And then we can still implement supplementary investigation on the cases. So basically, all the cases are reviewed by prosecutor. ค่อนข้างซับซ้อนนะครับคนแปลไม่รู้จะแปลเลย ก็คือทางวิทยากรนะครับก็กล่าวว่าคืออันนี้เขาพูดถึงกฎหมายหลังจากที่มีการปฏิรูปนะครับว่าโรของ
ของการดำเนินคดีอาญานะครับก็จะเป็นไปดังแผนภาพนะครับก็คือว่ากฎหมายใหม่เนี่ยภายใต้กฎหมายใหม่ที่ปฏิรูปแล้วนะครับอัยการเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์เป็นผู้ริเริ่มคดีอาญานะครับอย่างที่ได้เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเดิมทีเนี่ยอัยการเกาหลีเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบการสอบสวนใช่ไหมครับแล้วอัยการเกาหลีเนี่ยก็สามารถเป็นผู้ริเริ่มคดีอาญาด้วยตัวเองได้แต่หลังจากมีการปฏิรูปกฎหมายในปี 2022 เนี่ยอัยการเกาหลีจะไม่สามารถเป็นผู้ริเริ่มคดีได้อีกต่อไปแล้วดังนั้นเนี่ยคดีอาญาทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มจากตำรวจนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยก่อนที่จะมีการปฏิรูปนะครับทุกคดีที่ตำรวจริเริ่มขึ้นมาเนี่ยตำรวจจะต้องส่งสำนวนไปที่อัยการทุกกรณีนะครับแต่ว่าภายหลังจากปฏิรูปเนี่ยกฎหมายให้อำนาจตำรวจที่จะยุติหรือไม่ส่งสำนวนไปให้อัยการเลยก็ได้ถ้าตำรวจเห็นว่าไม่มีความจำเป็นต้องส่งแต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่ากฎหมายจะให้อำนาจดังกล่าวแก่ตำรวจนะครับแต่ว่าภายใต้กฎหมายใหม่เนี่ยกฎหมายก็ยังให้อำนาจอัยการที่จะรีวิวนะครับสำนวนเอกสารที่ตำรวจได้ทำแล้วตัดสินใจให้ส่งมาโดยอัยการเนี่ยจะรีวิวในเบื้องต้นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับกับคำสั่งยุติของตำรวจถ้าอัยการไม่เห็นด้วยอัยการก็สั่งให้ตำรวจเนี่ยไป reinvestigate หรือทำการสอบสวนใหม่ได้นะครับซึ่งเมื่อตำรวจระหว่างที่อัยการสั่งให้ตำรวจทำการสอบสวนใหม่นะครับในขั้นตอนนี้ตำรวจจะต้องมีการรายงานผลการสอบสวนใหม่หรือ reinvestigation ต่างๆให้อัยการทราบนะครับถ้าอัยการยังไม่เห็นด้วยกับการสอบสวนใหม่ของตำรวจในครั้งที่2เนี้ยอัยการก็ยังมีอำนาจในการสั่งให้ตำรวจเนี่ย refer case ก็คือส่งสำนวนทั้งหมดเนี่ยมาให้อัยการเป็นผู้สอบสวนเองได้นะครับคือดังนั้นเนี่ยในความเห็นของทางท่านอัยการชินนะครับท่านก็มองว่าแม้ว่าจะมีการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยแต่ในความรู้สึกของท่านเนี่ยจริงๆแล้วอัยการเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันมากนะเพราะอัยการเองก็ยังสามารถที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการสอบสวนได้มากอยู่ดีนะครับในดังที่ได้กล่าวไปครับผม Thank you for your great translation. Sorry for the noise, but I think this part is very well explained by our Honorable Professor Park. Now, prosecutor can initiate investigation on specific types of crime, including corruption, economic crimes, and obstruction of justice. I will be brief on this one, but I would like to go more detail in this part. When there is referral from police officers, we prosecutors can also initiate investigation of crimes that are relevant to the case that is reported by police. These are different from the previous slide in what we need, in that we need referral in this case, but we can still initiate investigation on other criminals who can be accomplices of the crime or other crimes of the referred suspect on the same type of crimes. And we can also initiate investigation on the crimes that share common evidence with the referred case. For example, we can find real criminals when prosecutors find the suspect referred by police is not guilty and there's another true criminal because that case is relevant with the referred case. I would like to show you the example of my own case in the later slide. I think this part should be brief because the system might not be very different from your own system, but I would say that our efforts, including our duty to request supplementary investigation or re-investigation, is in line with our duty for judicial control. Only prosecutors can directly apply to the court for issuance of warrant, and police has to request prosecutors to apply the warrant to the court. So police cannot directly apply for a warrant to the court. And in the process of the warrant issuance, when we get the document for warrant from police, we can request supplementary investigation or to make enough ground for issuance of warrant. ครับก็ในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับทางวิทยากรนะครับได้พูดถึงประเภทของคดีนะครับที่อัยการมีสิทธิ์ที่จะริเริ่มในการสอบสวนมีอำนาจในการสอบสวนนะครับซึ่งประเภทของคดีก็ทางองค์เสื้อฟ้าก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับแต่ว่าท
ที่ทางท่านวิทยากรได้กล่าวถึงประเภทของคดีในสไลด์ของท่านในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นประเภทของคดีในอีกลักษณะหนึ่งนะครับที่อัยการมีหน้าที่ในการสอบสวนด้วยนะครับก็คือกล่าวคือคดีประเภทที่เป็นคามที่เขาเรียกว่า crimes of accomplices นะครับหรือว่าในคดีความผิดทางอาญาที่มีผู้ร่วมกระทำความผิดหลายคนนะครับคดีเหล่านี้เมื่อมีการส่งสำนวนจากตำรวจที่อัยการแล้วเนี่ยนะครับอัยการเนี่ยสามารถมีอำนาจสอบสวนการกระทำความผิดของบุคคลอื่นๆที่เป็นตัวการร่วมกับตัวการที่กระทำความผิดที่ตำรวจถูกสอบสวนมาเนี่ยได้นะครับแล้วก็ในระหว่างสอบสวนของอัยการนะครับถ้าเกิดอัยการเนี่ยพบว่าในคดีฐานที่ตำรวจส่งมาเนี่ยเป็นความผิดฐานอื่นที่อยู่ในประเภทเดียวกันด้วยเนี่ยนะครับอัยการก็สามารถเข้ามาสอบสวนได้ต่อในคดีที่เป็นฐานความผิดที่เจอเพิ่มเติมได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยในระหว่างทำการสอบสวนเนี่ยเกิดสมมุติว่าอัยการเห็นว่าระหว่างสอบสวนคดีที่ตำรวจส่งมาเช่นสมมติเป็นคดีฆาตกรรมนะครับมีพยานหลักฐานชุดหนึ่งแล้วพยานหลักฐานชุดนี้มันนำไปสู่คดีความผิดฐานอื่นหรือคดีความผิดอื่นๆอีกโดยมีผู้กระทำความผิดคนอื่นที่ตำรวจไม่เคยตั้งข้อหาเอาไว้เนี่ยแต่อัยการทราบจากหลักฐานจากคดีตัวนี้ที่ตำรวจส่งมาเนี่ยอันนี้อัยการเกาหลีเนี่ยสามารถที่จะขยายผลไปทำการสอบสวนคดีอื่นได้เลยด้วยตนเองนะครับโดยที่ไม่ต้องมีเรื่องจากตำรวจไม่เข้าใจนะครับ ลอง when you in the previous slide when you mentioned about the computer and you show the previous slide again How can I? Yes, Oh, okay. When you said the prosecutor could also initiate investigation on case that have accomplished. Yes, right. Yeah. So when you said you can initiate crime of accomplished, I am wondering if it has to first fall into the category of the offense. The original case has to fall into like either corruption or economic crime, and then later when you receive this and then you found there are accomplished that may commit other type of crime as well, then you can initiate investigation. Or it could be any crime as long as they are accomplished. So when we say that we can investigate crimes of accomplices, it's basically about the crime, the same kind of crime that is referred to the case. But as you can see in the third item, we can investigate crimes sharing common evidence with referred case. Let us say that when the prosecutor was just received a case file from police and we found that there is some kind of the case was about sexual assault of one case, but when prosecutors found some kind of evidence that was collected through the issuance from the courts, if the evidence is common with different types of crime, then prosecutor can initiate the investigation of that crime under the ground of the common evidence. ก็ตรงครับครับแล้วก็ในสไลด์ถัดมานะครับก็ในสไลด์ที่ท่านเห็นบนจอนะครับก็ท่านก็ได้กล่าวถึงการขอออกหมายอาญานะครับว่าแม้จะมีการปฏิรูปกฎหมายนะครับแต่ว่าในภายใต้กฎหมายปัจจุบันเนี่ยคนที่มีอำนาจในการขอออกหมายอาญาก็ยังเป็นอัยการอยู่ดีนะครับยังตำรวจยังไม่ได้มีอำนาจในการขอออกหมายอาญาต่อศาลได้ด้วยตัวเองนะครับจะต้องมาขออัยการนะครับส่วนในด้านล่างของสไลด์นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับการบังคับใช้หมายอาญาที่ออกมานะครับโดยพูดถึงว่าในบางกรณีเนี่ยในเช่นกรณีจำเป็นเร่งด่วนตำรวจก็อาจจะเป็นผู้เข้าไปตรวจค้นได้โดยที่ไม่ต้องใช้หมายนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็มีหน้าที่ต้องรีพอร์ตมาที่อัยการนะครับครับผมก็คือสาระสำคัญของสไลด์นี้ก็คือว่าแม้การสอบสวนในปัจจุบันเนี่ยอัยการจะถูกบทบาทลงไปค่อนข้างมากแต่ในเรื่องของการขอออกหมายอาญาเนี่ยยังเป็นอำนาจอย่างเด็ดขาดของอัยการในการเป็นผู้ยื่นขอต่อศาลครับผม So actually, Excuse me, I'm sorry for interrupting. Just a small question regarding when you talked about when a prosecutor can initiate their own investigation. Does it mean that the prosecutor can make a statement of witness and interview the suspect themselves without participation of police, and they just write down or type the
the file the witness statement themselves and collect all the evidence. And if they want to ask for like bank statement, the prosecutor just send the letter to the bank themselves without assistance from the police. Does it mean that when they conduct their own investigation, does it mean that like they do all the things by themselves? Yes, in case when we can initiate our own investigation, it means that we can do all the investigation without police officers. Because we have our own investigators, and maybe all the investigation can be done without any limits. In case that the case falls into the category of this case where we can initiate our investigation. So for me, for example, I have interrogated over 20 criminals in my own investigation with my investigator. I will make another example in my later slide. So our investigative power, the kind of investigation we can conduct is limitless. Only the case and types of case crimes that we can initiate are limited. All right. I'm not sure whether I understood correctly. I mean that when the prosecutors investigate themselves, you have the help of your assistant who are investigators but not a police officer. Is it correct? Yes, we don't have prosecutor assistant, but we have prosecutors investigator. So we don't need any participation from police. We have our own investigators who belong to our own department. So when I was in Korea, as a line prosecutor, I had 2 own investigators who were totally contributing only to my work. And also, I could get support from prosecutors and investigators from other prosecutors' office. So I think I can explain it later in my slide because I had prepared a case example in my presentation. Could I ask one more question, please? How many prosecutors are there in Korea throughout the country, and how many investigators that are in the team of prosecutors? I'm sorry, but I don't have correct statistics about the numbers of investigators, but we have around 2,000 prosecutors in Korea. I guess, prosecutors knows better, but the figure that I have is about 3,000 investigators, something like that. So it's quite a number actually, and they're very good at doing the investigation. So we have to make a decision to focus on cases that we need our own investigation. Our resource is quite limited than the police office, of course, because they have more people, a lot of police officers, but we have to choose. But our choice should be depending on the seriousness of the case or complexity of the case. So one important duty of prosecutor is to decide whether to initiate the investigation or initiate a supplementary investigation. So this, I think, one merit of prosecutors to make that decision very well. Thank you. So current system under the amended law runs with the principle of check and balance, and as you might see in the slide, police initiate investigation of most cases, and police can refer the case to prosecutors or not refer the case. But when the police does not refer the case, it should be on the ground of not guilty or lack of prosecution requirements. And as I mentioned before, even when police doesn't refer the case to prosecutor, the document is still sent to prosecutor's office for prosecutor's review. And prosecutor can request re-investigation or referral of the case if prosecutors doesn't agree with police officer. So in practice, I couldn't feel big difference. But maybe people who are relying, depending upon prosecution service, can feel a lot of difference because this process of going back and forth is really time consuming.
I never believe that this is for the benefit of people. This is just duplicated process. And I think it's very well explained by presentation from Professor Barr. And in current system, prosecutor initiate limited types of cases, specific types of crimes or relevant cases. And as I said, prosecutor can review cases both referred or and not referred by police. And prosecutor can request supplementary investigation or implement supplementary investigation by prosecutor's own. ครับก็เป็นการสรุปที่ท่านอาจารย์ได้ที่วิทยากรได้กล่าวถึงในสไลด์ก่อนหน้านะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับภายใต้ระบบกฎหมายปัจจุบันนะครับตำรวจทำอะไรได้บ้างอัยการทำอะไรได้บ้างนะครับปรากฏดังที่ได้เห็นในสไลด์นะครับหลักๆก็คือตำรวจเนี่ยก็จะเป็นคนริเริ่มนะครับคดีอาญาและตรวจทุกประเภทนะครับยกเว้นที่บางประเภทที่อัยการจะเป็นคนมีอำนาจริเริ่มและมีความรับผิดชอบในการสอบสวนนะครับแล้วก็ในกฎหมายปัจจุบันนี้นะครับตำรวจเนี่ยสามารถเลือกหรือตัดสินใจที่จะไม่ส่งสำนวนต่อให้อัยการได้นะครับโดยอัยการเองเนี่ยก็สามารถรีวิวคำสั่งดังกล่าวของตำรวจได้นะครับถ้าไม่พอใจก็จะสามารถสั่งให้ investigate หรือทำการสอบสวนใหม่ได้นะครับแล้วถ้าเกิดอัยการยังไม่พอใจของการ investigate ของตำรวจอีกอัยการก็ยังมีอำนาจสั่งให้ตำรวจเนี่ย refer the case ได้นะครับตามที่ทางวิทยากรได้ทำสไลด์เอาไว้นะครับเป็นข้อ1 2 3นะครับส่วนในคดีที่ตำรวจส่งสำนวนมาให้อัยการตามระบบปกตินะครับตามโฟล์ปกติอัยการก็สามารถสั่งให้ทำการสอบสวนเพิ่มเติมได้นะครับครับผมแล้วก็ในปัจจุบันในส่วนของการออกหมายอาญาก็ยังเป็นอำนาจของอัยการดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับในบางกรณีตำรวจก็สามารถเข้าไปใช้มาตรการบังคับนะครับเช่นในกรณีจะไปเล่นถูกโดยไม่ต้องมีหมายได้อันนี้ก็คือเป็นการสรุปตัวไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับครับผม So I'd like to show you what has been changed after the amendment. Before the amendment, prosecutors could open all kinds of cases, and police could not drop the case by their own decision. All cases should have been referred to prosecutors, and prosecutors could direct or command police on investigation. But after the amendment, prosecutors can open only limited types of cases. And police can make decision not to refer the case to prosecutors, but still we can review because they have duty to send the document to prosecutors. And nowadays, prosecutors can request supplementary investigation. So as you might see, there is some changes in term, direction, and request. To be honest with you, I cannot find big difference in my own competence whether to direct post officers or request. But maybe, as our Professor Park has very adequately explained to you, the process for request is quite time-consuming, and there is some kind of block session before the request and after the request. So when we directed post officers, we had the duty to still oversee the case. Because the case lies in the duty of prosecutors, so we could make all the comments and we could still manage the police officers. But when we pass supplementary investigation, some prosecutors think that the duty is also transferred to police officers. I don't believe in that, but it is true that there is no distinction on who owes the duty when there is request from prosecutors to police officers. ครับคือขอสรุปง่ายๆนะครับในสไลด์นี้ที่อาจารย์กล่าวไปก็คือว่าอาจารย์ทางท่านยังสมชินเนี่ยซึ่งท่านก็เป็นอัยการอยู่นะครับท่านก็บอกว่าในฐานะอัยการเนี่ยท่านก็ไม่ได้เห็นความแตกต่างนะครับระหว่างกฎหมายเก่ากับกฎหมายใหม่เพราะว่าแม้ว่ากฎหมายใหม่เนี่ยอัยการจะถูกริดรอนอำนาจลงไปในคดีส่วนใหญ่นะครับที่จะไม่ได้มีอำนาจสืบสวนสอบสวนแต่อัยการยังมีอำนาจ3อย่างนะครับ3รีครับ investigate review investigate แล้วก็ refer นะครับก็คือ3รีเนี้ยที่อัยการสั่งให้ตำรวจทำได้เนี่ยผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันก็เหมือนกับของเดิมนะครับที่อัยการเคยมีหน้าสอบสวนแต่จุดที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือว่าก
กฎหมายใหม่เนี่ยเป็นเพิ่มกระบวนการเพิ่มขั้นตอนให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นทำให้กระบวนการต่างๆเกิดสิ่งที่เรียกว่าทำจุดดิ้นหรือว่าทำให้เสียเวลานะครับ แต่โดยความเห็นของท่านในการชินเนี่ยท่านรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะครับผม May I confirm your view before and after amendment? Does it affect the role of your prosecutor significantly or not? Okay, I think that will be some kind of conclusion of my presentation, but actually even before the amendments, we didn't initiate investigation on all crimes. As Professor Park said, we only initiate our own investigation on limited number, volume, and kinds of crimes that are now in the category of the cases that we can still initiate our investigation. So, in my personal view, it didn't impact the role of prosecutors because we prosecutors try really hard to keep our competence in this investigation. As Professor Park already mentioned, the initial attempt in the amendment was to take away all the competence of investigation from prosecutors. But after some kind of discussion from academic participation, like Professor Park, there was some debate about it is really beneficial to the people if they take away our prosecutors' competence to investigate. Some didn't agree with that view, so there was some kind of just balancing between the attempt and between some different view. And now this is some kind of middle point of the opposite sides. But this conclusion, maybe as Professor Bell already mentioned, some academic experts do not agree with this conclusion. But I want to show you an example about the difference. So I mainly dealt with the election crimes when I was in line prosecutor. So before the amendment, police had a duty to report to prosecutors when they initiate investigation. And we could also direct police before the referral of the case. There was one case that was reported to me by the police before the amendment. As you might know, maybe you don't know, but in Korea, the statute of limitation, the period is quite short in the case of election crime. And the case was initiated 1 month before the expiration of statute of limitation. And police just called me first. They reported me in orally first, and they sent me the document about the report. And I could say that this was a case about city council member. It was some kind of illegal fundraising case. It was quite serious. But we have only 1 month left. And with my direction and also with the report from police officers without any limitation on how we do it, what kind of format we should take, we really cooperate with each other very well. So the case was reported to me maybe 10 days before the expiration, and I could see what was done by the investigation even before the referral. I could get a report from police officer that the criminal denies her guilt, and this kind of evidence was collected. So I could prepare for the moment when the case was referred to me. So I could continue the investigation, and I could successfully prosecute the council member, and she was found guilty for all the charges. But under this system, I don't believe that this is possible. We still have the provision that we can exchange our opinion, but we don't have detailed information of what kind of opinion can be exchanged, and is it duty of police officers or it falls in the discretion of police officers. Some prosecutors think that now it is police officers' responsibility if the case is not successfully prosecuted by a prosecutor. Now it is their responsibility if the
investigation is delayed. But does it benefit to people? I don't think so. So under the current system, we are more vulnerable when we deal with election crime, when the statute of limitation is quite short. corruption crime. No, not exactly corruption, but yes, and some illegal behaviors in the course of election or I like this point so we can translate เดี๋ยวบอกแค่ยกตัวอย่างคดีหนึ่งนะครับว่าระบบเก่ากับระบบใหม่อ่ะจริงอย่างที่น้ำตาลแปลไปว่าแกมุมมองแกบอกว่ามันไม่กระทบบทบาทแกมากเพราะยังไงแกก็เปิดคดีเองอัยการเปิดคดีเองแค่5%อยู่แล้วใช่ไหมครับเรื่องคดีแค่5%แต่ว่าตัวอย่างที่แกเพิ่งยกไปเนี่ยก็คือมันก่อนที่จะแก้ระบบนะครับอัยการมีอำนาจเต็มนะครับมันมีคดีความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งอยู่คดีหนึ่งซึ่งอายุความมันสั้นมากแล้วคดีเนี้ยตำรวจไปเริ่มอีกเดือนเดียวเท่านั้นตำรวจอายุความแต่ในระบบเก่าครับพอตำรวจเริ่มต้นเก็บก็รายงานอัยการแล้วก็ปรึกษาอัยการทันทีแล้วอัยการก็เห็นข้อเท็จจริงอะไรทันทีปรึกษากันไปปรึกษากันมาทำงานภายในเวลา1 เดือนเนี่ยสามารถดำเนินคดีฟ้องคดีได้สำเร็จสืบสวนสอบสวนได้สำเร็จได้ทันอายุความหมดซึ่งแกบอกว่าถ้าหากว่าเป็นระบบใหม่ที่กว่าอัยการจะได้เห็นจำนวนเนี่ยแกบอกว่าไม่มีทางทำได้อย่างที่ควร So another difference is that I already mentioned that we don't know who owes the duty when we request this supplementary investigation to police. Let us say that lawyers want to submit their opinions, and before the amendment, when we directed police officers, they could submit their opinion to prosecutors, and we review, and we can make direction according to the opinion from the lawyer. The lawyer's opinion is very well reflected in overall investigation. But why do we request supplementary investigation? Then lawyers ask us, who has the case? And we say, oh, the case is in the hand of police officer. Then they have to go back to police officers. The police officer said, oh, we already referred the case to prosecutor, and I think it takes some time. The lawyers do not know to whom their opinion should be submitted. Does this benefit people? I don't think so. When you said opinion of the lawyer, do you mean the defense lawyer? Yeah, the license treaty. แต่ประเด็นที่จะพยายามจะเน้นนะครับคือว่าแม้ว่าระบบใหม่เนี่ยอัยการจะอันที่3ข้อที่3จะสามารถสั่งให้สอบเพิ่มได้ก็ตามนะฮะอันนี้ก็จะคล้ายๆของเราแต่นัยยะสำคัญมากของการเปลี่ยนแปลงจะมองว่าของเดิมเนี่ยมันเป็น direct มันรู้เลยว่าหน้าที่และความรับผิดชอบและอำนาจมันตกอยู่ที่ใครมันตกอยู่ที่อัยการดังนั้นอัยการก็ต้องเต็มที่เต็มร้อยกับผลงานแต่พอมันเปลี่ยนเป็นระบบใหม่การที่ request ให้สั่งสอบเพิ่มเนี่ยมันไม่ชัดละจริงๆแล้วตอนนี้อำนาจมันคือและความรับผิดชอบเต็มมันก็อยู่ที่ตำรวจในการแค่สั่งสอบเพิ่มแต่ความรับผิดชอบเต็มในการล้มเหลวหรือสำเร็จคดีไม่อยู่ที่อัยการแล้วซึ่งเขาบอกมันก็มีส่วนของที่ว่าเวลาทนายผู้ต้องหาเนี่ยอยากจะให้ข้อมูลเขาที่เห็นเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับลูกความตัวเองเนี่ยตอนนี้มันควรจะไปที่ใครกันแน่แล้วความรับผิดชอบในการดูแลในการประสานงานในการรับฟังข้อเท็จจริงเนี่ยมันเต็มอยู่ที่ตำรวจหรือมันเต็มอยู่ที่อัยการซึ่งตอนนี้บางทีจะไปหาตำรวจบอกคดีรีเฟอร์ไปอัยการแล้วมันก็เลยเกิดความไม่ชัดเจนว่าจริงๆแล้วระบบใหม่แม้อัยการจะสั่งสอบเพิ่มได้แต่มันไม่ชัดว่าอำนาจเต็มมันไม่ดีและตอนหมายถึงตอนหลังสั่งสอบเพิ่มแล้วนะหลังสั่งสอบเพิ่มนั้นคำสั่งเนี่ยมันไม่ได้มีด้วยความรับผิดชอบและอำนาจเต็มเนี่ยนะครับ So another issue that arose after the amendment is to shorten the delay period in the course of the request of supplementary investigation. And as Professor Park already explained, there is presidential decree about the requirements in the request. It is to minimize the inconvenience of people that arose from the delays of the process. And we are still working on to minimize the loss of our people.
ก็ตรงนี้ทางคุณบาสนะครับก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่านอกเหนือจากประเด็นที่ท่านพูดก่อนหน้าเรื่องว่าหลังจากแก้กฎหมายเนี่ยนะครับแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยประการแรกเลยก็คือว่าอัยการในตำรวจไม่รู้ว่าในบางขั้นตอนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้มีความรับผิดชอบในขั้นตอนนั้นๆนะครับซึ่งทางท่านวิมลเนี่ยได้แบ่งนะครับส่วนในกรณีที่2ที่ท่านทิ้งท้ายไว้ก็คือประเด็นเรื่องระยะเวลานะครับในการสอบสวนนะครับว่าในคดีหลายคดีเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับที่ระยะเวลาเนี่ยถึงจะสั้นลงมาได้นั้นที่ประธานาธิบดีเนี่ยได้ออก Presidential Decree นะครับกำหนดขึ้นมานะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ยังมีความไม่ชัดเจนนะครับว่าเนื่องจากว่าความรับผิดชอบของ2หน่วยงานในปัจจุบันเนี่ยมันแยกจากกันไปแล้วนะครับมันไม่ได้อยู่ในระบบบังคับบัญชาเหมือนเดิมก็ยังคงมีปัญหาหนึ่งนะครับที่ในขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนครับผม So I think this part is already explained, and this is also explained by Honorable Professor Park, and I would show you this case example about why the prosecutors in Korea want to investigate, and why is it really important for us. When there was some news about this amendment, my family told me that, oh no, maybe your workload should be a bit less than before, and they thought that it was good news for me, but actually it was not for me, because I always dreamed to be a prosecutor from when I was in high school, and my aim was to be a prosecutor was derived from my passion to help people, and for me as a prosecutor, having more opportunities to interfere and interrupt post-investigation with my own legal view was really important because it provides more opportunity for our people. I will show you this example. This is my own investigation right before I came to Bangkok. Police report a case on suspect A, females, fraud case to prosecutor. So the prosecutor is Yong Sam-shin. So, A was suspected to have discussed one male victim pretending to meet him through dating application, like Tinder or something like that. So the case was about one female suspect and one male victim, about 4 million Korean won. And I suspected that there are more accomplices, and I decided to further the investigation, and I arrested the accomplices. So in this case, I opened a new case against 3 or new suspects that are not referred in the case. So I could initiate this investigation on the basis of relevance because they were thought to be accomplices and there were common evidence. I could find facts as follows. I did search and seizure on cell phones, application company server, bank record. As I said before, there's no limitation on what kind of investigation we can conduct. And I found that the user of the account of the dating application had a lot of conversation with over 1,000 males. And I could find from the digital forensic of the cell phone of suspect A that she got some promise from the males that the males would pay for the fine if the case concludes in the just sentence of the fine. And I could find huge amount of money transfers from the accounts of relevant people. After a few months of investigation, I found that suspect A was not the real criminal. She made false confession in the police investigation, and there were 4 main criminals who operated an office to commit romance scam, hired 20 criminals, forming criminal organization. And the victims were over 30,000 males. They just deprived of the victims of 1.2 billion Korean won. And the investigation concluded in arrest of 4 males, 3 pre-trial detention, and all sentenced imprisonment, and prosecution of total 24 criminals. What if prosecutors couldn't investigate at all? Maybe the female suspect might have been prosecuted alone,
with the cases of one victim, 4 million Korean won. And maybe the female suspect A might have been concluded in the fine of 2 million Korean won with only summary order. But since I could investigate under the ground of relevant case, I arrested 4 main criminals, and 3 of them were put in the custody before the trial. They all were sentenced imprisonment. I found 24 criminals organization all sentenced guilty, and I could say over 30,000 male victims, and I could find they had the legal benefit of 1.2 billion Korean won. The difference is quite huge. So maybe you might want to ask why I didn't direct or request supplementary investigation to police officers. Actually, I did some kind of interview about this case in one news broadcasting, and one reporter asked me why, in this case, the prosecutor's decision was not to request supplementary investigation, because I couldn't make sure that the police officer who has already referred this case to me and who believes in the first confession of suspect A would lead this investigation in my own will. So when we begin investigation, we kind of have some kind of tendency. There is some kind of flow. So we cannot just transfer our direction in a moment. So when I request the, maybe it would not be true, but if I just request supplementary investigation, I couldn't believe that the post officers would agree with me that the female suspect is not the real criminal. And yes. I will translate. Okay. And another one important reason is that we had to search and seize important evidence before they just destroy the evidence. Really important evidence was in the format of digital. So I could see that now the foreign criminals were ordering the suspect A to just, dispose her cell phone. If my action was late due to the process of request, then maybe we could have lost all the important evidence. So I should have taken quick action on this investigation. And also, how to compose the criminal fact in my indictment was affected by my own legal knowledges. It was quite different from the composition of the crime, because in our criminal law, we talk about criminal facts, not just merely natural facts. All the criminal facts should be composed with elements of our penal code. So my interpretation of penal code and court decision case law affects my own investigation, but that's not for the case of police. พอดีดร.สัมพันธ์ลาไปปัสสาวะนะครับก็เป็นนั่งอยู่ผมเดี๋ยวก็คือเป็นคนช่วยด้วยนะครับยาวมากก่อนที่แกจะย้ายมาทำงาน UNODC ประจำภูมิภาคซึ่งมีออฟฟิศอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยอัยการท่านนี้อัยการชินเนี่ยก็ทำคดีนี้มาแล้วแกเล่าเพื่อที่แสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจของพนักงานอัยการซึ่งระบบของเกาหลีเนี่ยสามารถแม้ว่าตอนนี้ถูกลดอำนาจลงแล้วเนี่ยแต่ยังสามารถดำเนินการสืบสวนสอบสวนเองได้ถ้าเป็นกรณีเขาเรียกว่าหลักความเกี่ยวโยงเนี่ยตรงไปตรงมาด้วยอย่างยิ่งหลัก relevance basic of relevance เนี่ยหลักความเกี่ยวโยงจากคดีตั้งต้นมาโดยเป็นกรณีที่มี accomplice ก็คือมีตัวการร่วมมีผู้สนับสนุนที่ผู้ทำความผิดหลายคนนะฮะสำนวนนี้ครับตำรวจส่งมาตำรวจทำเองแล้วบทอยู่หน้าอัยการไม่มีตำรวจส่งสำนวนการสอบสวนที่เสร็จสิ้นแล้วมามีนางสาวเอเป็นผู้ต้องหา1 คนนะครับทำโรแมนต์แกนหลอกลวงให้ชายหลงไหลอะไรต่ออะไรแล้วก็ผู้เสียหายในสำนวนตั้งต้นของตำรวจเนี่ยคือผู้ชาย1 คนเสียหายไปกี่ล้านวอนอะไรก็ว่าไปนะครับอัยการชินได้รับสำนวนมาแล้วอ่านสำนวนแล้วนะฮะเห็นว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือณจุดนี้นะฮะหลังจากอัยการเกาหลีลดบทบาทลงแล้วเนี่ยเขามีอัยการชินมีตัวเลือก2 ตัวอั
ก็คือว่าหนึ่งหลัก relevance ที่ทำให้เขาสามารถสืบสวนสอบสวนเองได้ แม้ถูกลดอำนาจลงแล้วเพราะเป็นกรณีการกระทำความผิดหลายคน แล้วก็ยังไม่มีคนที่เกี่ยวข้องที่เข้าไปอยู่ในภาพรวมนี้ในสำนวนนี้ก็คือทำเองโดยอาศัยหลัก relevance หรือสั่งสอบเพิ่มก็ได้นะฮะแต่แกเลือกแล้วเดี๋ยวผมจะแปลว่าผมแก้ทีหลังว่าแกทำไมเลือกแกเลือกทำเองเพราะมีฐานทางกฎหมายให้ทำได้แกก็เลยสืบสวนสอบสวนเองและจากการสืบสวนสอบสวนเองของแกเนี่ยโดยใช้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับตำรวจและใช้บุคลากรใช้ความสามารถของสำนักงานอัยการล้วนๆเนี่ยทำให้แกพบว่านางสาวเอที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยแท้จริงแล้วสารภาพโดยผิดพลาดด้วยซ้ำในการทำสำนวนมาเนี่ยเขาเรียกว่า false confession คือสารภาพโดยผิดพลาดผิดหลงคือไม่ได้สารภาพด้วยความตั้งใจบริสุทธิ์ใจของตนเองเจตนาของตนเองนะฮะแล้วนอกจากนั้นยังพบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยจาก trace โทรศัพท์ของนางสาวเอทำให้เห็นว่าการสนทนาขั้นตอนต่างๆเนี่ยแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการหลอกจริงเนี่ยมันมีใครมาเกี่ยวข้องอีกซึ่งก็คือได้ผู้ต้องหาเป็นชายเพิ่มมาอีก4 คนนะแล้วตัวผู้เสียหายเนี่ยยังมีที่กับค่าสไลด์นี้อยู่นะผมจำไม่ได้30,000 นุ่มอาจจะเป็นหนุ่มหัวดำหัวงอกด้วยนะฮะหลายๆคนนะครับถูกหลอกไม่ใช่แค่คนเดียวแล้วนะครับดังนั้นสำนวนหลังจากที่อัยการทำเองเนี่ยนะฮะสืบเองสอบเองเนี่ยก็เลยกลายว่าได้ผู้ต้องหาเป็นผู้ชาย4 คนนะฮะแล้วก็ฟ้องศาลพิพากษาลงโทษสำเร็จนางสาวเองก็หลุดรอดไปเพราะว่าเป็น false confession นะครับแล้วก็ทำให้เครือข่ายองค์กรอาชญากรรมอันนี้เข้าข่ายเป็น criminal organization เนี่ยถูกจัดการถึงขนาดมีผู้เข้าไปเกี่ยวข้องนะ organization 20 องค์กร 20 หน่วย 20 จุดนะครับแล้วก็ผู้เสียหายมากมายมหาศาลนะครับแกมาขมวดลงท้ายว่าลองนึกดูคดีนี้นะครับถ้าหากว่าแกไม่ตัดสินใจสืบสวนสอบสวนเองแล้วตัดสินใจสั่งสอบเพิ่มแกให้กลายเป็นอัยการที่แกไม่ได้พูดก็คือมันก็จะแทบไม่มีผลอะไรเป็นแบบนี้ได้เพราะว่าแกคิดว่าอย่างนี้แกเคยถูกสืบสัมภาษณ์เหมือนกันว่าคดีเนี้ยทำไมถึงตัดสินใจไม่เส้นสั่งสอบเพิ่มแต่เนี่ยสืบสวนเองแกบอกว่าแกเห็นว่าคนเราแต่ละคนทุกคนเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่ว่าจะเดินเรื่องต่อไปจากเรื่องที่ตั้งต้นมาแล้วมีแนวโน้มที่จะโน้มเอียงไปมันเอียงไปกับเรื่องราวที่ตัวเองตั้งต้นมาแล้วแล้วต่อให้สั่งสอบเพิ่มตำรวจที่รับคำสั่งสอบเพิ่มไปเนี่ยก็คงจะสอบไปในแนวทางอะไรต่ออะไรเดิมๆซึ่งคงจะไม่ได้อะไรที่พลิกหน้าคือการพูดอย่างนี้แกด้วยความตรงนี้แกเลยคิดว่านี่แหละคือบทบาทของอัยการแล้วย้ำเหตุผลว่าแกตั้งชื่อเรื่องว่าทำไมอัยการควรสืบสวนสอบสวนสำนักงานการสืบสวนเอาเรื่องนี้ไปใช้กับสื่อได้เลยนะครับขอบคุณครับ Thank you for long explanation. So I would tell you my own personal opinion of why they prosper in this case. Maybe some people may disagree with this part, but this is my own personal view about the role of prosecutors. I think prosecutors in the investigation is really necessary because investigation is a process to find criminal fact that is composed of legal elements that derives from the penal code and court's interpretation, case law. So in the investigation, legal knowledge is the core. Elements, components of crimes, and interpretation of penal code and case law should be considered. So for some cases, and when we just reach at some moment when we find the actual findings, like basic or background, then we have to get influenced by our own legal knowledge. Without legal knowledge, we don't know what kind of evidence we should collect. We don't know how to compose this criminal fact in this case. We don't know why this criminal is actually guilty. And this legal knowledge also decides the direction of the investigation at some point. And the process should be controlled by legal experts to guarantee due process and human rights. And I believe that legal requirements are most observed when it is controlled by legal experts.
It can be prosecutors and it can be also judges. But I'm not saying that police officers maybe they infringe the human basic rights. I'm not saying that they are wrong or they are bad. But sometimes they lack of basic legal knowledge because they are not legal experts. They are very well able in locating the suspects. They are very well able in finding real suspects or criminals at some point. But at some point, we prosecutors, our own legal knowledge should be influenced in the case and the investigation. As you might know, investigation is alive. We cannot never forecast where this investigation is going for. At some point, we should transfer the direction of investigation. At some point, we have to expand our case. And at the very moment, we need legal knowledge for that. ครับก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของท่านวิทยากรนะครับที่ท่านตั้งคำถามขึ้นมาว่าทำไมอัยการเนี่ยถึงควรจะเป็นผู้ทำการสอบสวนนะครับก็เพราะว่าทางท่านวิทยากรเนี่ยมองว่าการสอบสวนเนี่ยเป็นกระบวนการค้นหาความจริงนะครับซึ่งในกระบวนการค้นหาความจริงเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างมากนะครับที่ผู้ทำการค้นหาความจริงเนี่ยต้องมีความรู้ทางกฎหมายนะครับโดยที่อาจารย์เนี่ยก็บอกว่าท่านไม่ได้กล่าวนะครับว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ด้อยปัญญาหรือด้อยความรู้นะครับแต่ว่าความถนัดของตำรวจเนี่ยแตกต่างกับของอัยการนะครับหรือของศาลก็คือตำรวจเนี่ยจะถนัดในเรื่องการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดว่าอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าเมื่อพูดถึงบทบาทของนักผู้ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยทางวิทยากรก็ยังเห็นว่าควรจะให้เป็นอัยการนะครับต้องจะทำหน้าที่ดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะทำให้การค้นหาความจริงเนี่ยเป็นไปได้อย่างถูกต้องมากที่สุดนะครับผม ขอเสริมนิดนึงนะจริงๆแกเข้าใจว่าเหมือนกันแกบอกว่าควรจะเป็นนักกฎหมายจะเป็นผู้ศาลอัยการก็ตามทีซึ่งก็เท่ากับหมายถึงระบบของฝรั่งเศสเป็นต้นที่มี investigative judge นะแต่ประเด็นสุดท้ายของแกไม่อยากเสริมเพราะแกบอกว่าจริงๆแล้วเราต้องตระหนักว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตมันไม่ใช่เสร็จแล้วนิ่งอยู่อย่างนั้นดังนั้นเนี่ยเมื่อสตอรี่มันเดเวลลอปไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันมีความเป็นได้อย่างสูงเลยที่ว่ามันอาจจะต้องเปลี่ยนเกียร์หรือเปลี่ยนทิศดังนั้นเมื่อเวลามันจะต้องเปลี่ยนเกียร์หรือเปลี่ยนทิศเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่นักกฎหมายจะต้องเข้ามาอยู่ตรงนั้นแล้วรู้จังหวะไม่เปลี่ยนเกียร์ผิดไม่เปลี่ยนทิศผิดไม่เกิดปัญหาทางกฎหมายตามมาขออนุญาตพอเราเจอจุดหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนเกียร์เป็นทิศเนี่ยนะครับมันถูกจำกัดด้วยระยะเวลาตอนนี้ทางเกาหลีเขาแก้ปัญหาผมเห็นคดีเคสพวกไทยดิสแกมไทยเนี่ยมีปัญหาเยอะแล้วนะครับตอนแรกผู้เสียหายเรา1 ราย20 รายต่อไปเราพบว่าเป็น100 รายนะครับผู้ต้องหาก็จาก10เป็น50นะครับแต่เราถูกจำกัดด้วยระยะเวลาอันนี้เกาหลีแก้ไขHe's quite a senior prosecutor from the special division that have the power to investigate, and so he has some experience similar to your experience. So he's wondering. He used to have this kind of case that once he touched upon the case, the picture expand, and he could see a broader picture, and many other may be involved. However, there is time limitation. So then it was struggling for him because time is running out. So he's wondering how, according to your experience, you have any special measure or any kind of techniques to beat the time. Yes, thank you for your questions. So in the previous slide, I already showed the example of my actual case. When I was in prosecutor's office in Korea, as a line prosecutor, I had 2 prosecutor investigators. But investigating the crime of over 24 criminals were really a lot of work for me. So in this case, we can get support from the investigators in other offices too. For example, when we want to do some kind of digital forensic, we can ask a Korean Supreme Prosecutor's Office for specialists. Then they come to this crime scene. They come to the where the server is stored. We can get support, and I think this kind of system of support is very well managed by Korean Supreme Prosecutor's Office, and also yes.
Okay, go ahead, go ahead. And also, as I already mentioned, I think we have to kind of balance about whether we will proceed or not, because we cannot just make a case, influence bigger and bigger. So we have to make decision if we are proceeding or not, and we also have to consider the importance and the influence of this case to our society. For that case, I think the case is really important because I should leave some message to the public. So I request for the support from other offices or other prosecutors. So we can have some kind of coordination system for getting support from Korean Support Prosecutor's Office. ที่ translate ก็ต้องช่างใจเนาะว่าจะทันเวลาไม่ทันเวลาแต่เขาช่างใจได้ง่ายกว่าเราเพราะตรงที่ว่าในภายในสำนักงานการของเกาหลีทั้งโปเนี่ยเขาสามารถหยิบยืมเจ้าหน้าที่พนักงานสืบสวนสอบสวนด้านนู้นด้านนี้มาช่วยเขาได้ด้วยกัน ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมค่ะคือหนูกำลังคิดว่าที่ท่านสุริยนต์ใช่ไหมคะฝ่ายสอบถามอะค่ะระยะเวลาเนี่ยหมายถึงระยะเวลาที่แบบควบคุมตัวผู้ต้องหาระหว่างที่เราสอบสวนใช่ไหมคะแต่ว่าของเขา มันอาจจะหมายถึงระยะเวลาแบบขาดอายุความในคดีเขาแล้วคือมันคืออันนี้นะคะอาจจะต้องสอบถามเขาเพื่อว่าของเราเนื่องจากมันมีถ้ามีกรณีฝากขังผู้ต้องหามันจะมีระยะเวลาที่ว่าบีบเราในการสอบสวนใช่ไหมคะแต่ของเกาหลีเนี่ยถ้าหนูเข้าใจไม่ผิดอ่ะคือเหมือนว่าทั้งตำรวจการเขาสอบสวนจนเสร็จสิ้นอัยการถือเป็นคนไปออกหมายจับผู้ต้องหามาแล้วคือเคสมันก็พร้อมที่จะฟ้องแล้วแต่ของเราอ่ะมันอยู่ระหว่างสอบสวนเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้ประสบปัญหาในเรื่องระยะเวลาในมุมที่ของเราอันนี้หรือเปล่าค่ะแล้วก็อันดับสองที่หนูอยากจะถามเพิ่มเติมด้วยค่ะคือกรณีที่เขาสอบสวนเองเนี่ยค่ะแล้วเขามี investigator เขาเนี่ยที่เป็นของฝ่ายอัยการที่ช่วยดำเนินการให้เนี่ยคือถ้าเรื่องสอบปากคำเนี่ยจะไม่มีปัญหาแต่อย่างของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีหน่วยแบบ forensic ตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือยาเสพติดนู่นนี่นั่นนะคะคือมันเป็นอยู่ในองค์กรของตำรวจแต่ถ้าเกิดคดีอันนี้ต้องรบกวนสอบถามค่ะถ้าเป็นคดีที่อัยการทำเองอะแล้ว investigator แล้วเขามีแบบเหมือนแบบ resource ด้านแบบ logistics หรือด้านที่แบบอย่างเงี้ยค่ะทำแบบภายในองค์กรของอัยการเขาด้วยเหรอคะ Concerning the investigative work, of course I know that in Japan they have everything. In your Korean prosecutor office, you have everything that the police have, like digital forensic, fingerprint, DNA, whatsoever that the police have. Do you have in your office, the prosecutor office? Yes, our prosecution service has our own digital forensic center. Yes. I think there was one case that I found some kind of fingerprint analysis about fingerprint, and police already had it, but they were not very satisfactory. And in our own forensic center, it was successful. So I think our own Korean prosecution is really great forensic center. So whenever we request some kind of support from the specialists, and they come to our. When I was in Daegu, a city that is far from Seoul, then there is specialists coming from Seoul to support me. Even they can come even a day, and they can just have their own forensic system and database. เราตำรวจมีอะไรมีบทพัฒน์เริ่มตัวที่สุดพยานหลักฐานต่างๆแล้วก็นอกจากนี้เวลาเป็นอัยการต่างจังหวัดต้องการความรู้ความเชี่ยวชาญผู้ชำนาญการพิเศษจากสำนักงานอัยการด้วยกันเองส่งมาจากโซลภายในวันเดียว รบกวนสอบถามค่ะว่าเขายกเว้นคดีสำคัญที่อัยการจะไปเริ่มต้นคดีได้นะคะก็คือคดีครามแล้วก็คอร์รัปชันแล้วขอถามว่าที่เกาหลี TOC มันไม่สำคัญเหรอคะพวกค้ามนุษย์ TOC มันไม่อยู่ในรวมที่ว่าคดีที่อัยการจะเริ่มคดีได้ So we should be agree that we will end by 12:30. So maybe one last quick question. You still have investigative power over corruption and economic crime. Then how about transnational organized crime, terrorist crime? Is it not that important? That's why the Korean decide not to maintain the power to the community. So I think
think the question should be asked to the lawmakers. Okay. Because for me, all the cases were important. Okay. So I was opposed to the idea that some limited types of crime should be initiated by prosecutors. For me, as a prosecutor, I always receive requests from people that they want prosecutors to implement the investigation. But for me, when people just submit some complaints to our office, I should have told them that this doesn't go into the category that I can open the case. And they should go back to the police officer. And to be honest with you, I am not 100% sure about the logic and rationale that they just limited the types of crimes that should be initiated by prosecutors. And for me and for people, I think every case is really important. Maybe you can say that prosecutors can focus their competence into these types of crimes, but I'm not sure if our investigation only on this limited case really benefit our people. ถามอัยการบอกว่าทุกคดีมีความสำคัญและอัยการควรเป็นผู้สืบสวนสอบสวนแต่ถ้าจะถามแบบที่พี่ธนวัฒน์ถามก็ต้องไปถามนักการเมืองผู้ตัดสินนโยบายกฎหมาย You have one last point to close? Yes, I would like to add that I work from 9 a.m. to 11 p.m. when I work as line prosecutor. So when I come back from my office, my daughters are always sleeping and my wife tells me, why do you work so hard? And when they were talking about the amendments, my wife told me that now it's lucky that you can come to the office. You can come home early. But as I already mentioned that I always wanted to be a prosecutor, and I explained to my wife like this. So let me ask you, how can you know that kun vipon is rich? How can you say kun vipon is rich? You can see that, you cannot see the wealth itself, but you can see by his bank report, or his car, or his real estate. So how can you see that I really like people? You cannot see the wealth itself, but we can see from the way that I tell or maybe share conversation with people, and how people can see that in the society the justice achieved. I think they can see from the way the judicial process operates, and I believe the more opportunities is given for the people to get access to prosecutors, and for prosecutors to get access to the case, the process is well managed and operated. Thus, the justice is more achieved. Thank you. ถือว่ามีเสียใจนะน้องท่านนะเดี๋ยวก่อนประเด็นแรกจะพูดเรื่องอะไรมาก่อนที่จะรวยโอ้โหอันนี้น่าสนใจมากทุกท่านอัยการเกาหลีทำงานตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มเพราะช่วงที่มีอำนาจสอบสวนเนี่ยต้องทำงาน 9 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มแล้วพอมีข่าวว่าจะถูกลดบทบาทภรรยาเขาก็ค่อนข้างดีใจว่าก็ดีนะที่มันอาจจะทำงานเบาลงบ้างนะแต่แกก็ตบท้ายด้วยว่าที่แกมาให้ดูว่าถามจริงคุณรู้ได้ไงว่าวิพลเนี่ยมันรวยหรือมันจนเราก็ดูจากรถที่เขาใช้ดูจากรายการที่เขาใส่เสื้อผ้าพอใช่ไหมฮะแล้วเราก็เทียบว่าแต่คุณรู้ได้ไงว่าใครรักเราไม่รักเราใช่ไหมมันก็ต้องดูจากอะไรแวดล้อมอื่นๆไม่ได้ดูได้ชัดก็จากใจจากนั้นคุณจะรู้ได้ไงว่าสังคมได้รับความเป็นธรรมที่ประชาชนได้รับไหมมันก็ดูไม่ได้ออกจากอะไรง่ายๆเหมือนรวยหรือจนแต่น่าจะดูได้ว่ากระบวนการที่ทำวิธีการทำงานวิธีทำโปรเซสในการทำงานแล้ววิธีการออกแบบว่าให้ใครรับผิดชอบอะไรทำอะไรอันนี้น่าจะเป็นสิ่งบ่งชี้เบื้องต้นว่าสังคมเราได้รับความยุติธรรมที่ดีหรือไม่ก็เหมือนแล้วเขาจะบอกยังไงว่าถ้าโปรเซสที่มันต้องการใช้กฎหมายแล้วไม่มีนักกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอย่างนี่เขาน่าจะพูดเป็นไหนนะpresentation and for sharing your valuable practical insights into the legal reform in Korea. With that, we come to the end of our seminar. ขอบคุณทุกท่าน
ท่านนะครับที่ให้ความสนใจงานสัมมนาวิชาการของสถาบันนิติวัฒน์ในวันนี้นะครับ ก็ในฐานะตัวแทนของสถาบันนิติวัฒน์ผมขออนุญาตขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอจบการสัมมนา